Iinkqwithela ebezikhatshwa zizandyondyo zemvula nomoya obhudlayo zigqugqise kwiiwadi ezili-13 zishiya umonakalo ongathethekiyo kumakhaya angaphaya kwama-50. Uphahla lomzi kaThabo Kunene lusiphuke lonke lushiya yena nosapho lwakhe bengodingindawo. Uboleke ubugcwabalalana kumphathi wakhe apho wasebenza khona eKokstad khona ukuze abe evuselela umzi wakhe ngelixa esalinde ungenelelo lukamasipala oMbaxa iAlfred Nzo. Konakele yonke into, mazenka afothukile ahamba nomoya, kwamanzi ingubo, kwamoshakala yonke into, kwamoshakala ukutya, kwaqhawuka umbane, isigubhu simoshekile. Mandithi nje ukutya konke into imvula inethe kwamosheka kwasani, akho nto erayithi. Abanye baxhwarhe ekhaya khulu labo ngelixa besalinde ukuncediswa ukuvuselela imizi yabo. Kusike kwafika umoya ebusuku ndilele nemvula, ndava nje kuvuthuzeka ebusuku, ndabaleka ndagijima, indlu yaphaphazeka yaphakama indlu. Ndagijima ebusuku ndabaleka, ndashiya ezinye iimpahla zam zisele ngaphaya, nebhedi isele nezinto ezinye nezitya zisele. Umasipala waseAlfred Nzo uqokelela iinkcukacha zabo bachaphazeleke kanobomi. Out of 33 homeless families, Ward 6 claims 12. That is where we are. But the Disaster Management Center was given a report yesterday. Then the officials were dispatched to come and do a damage impact assessment yesterday. They went to all the villages because they scattered. Ukuqosheliswa kokuthathwa kweenkcukacha ezibonisa ubungakanani bomonakalo abachaphazelekileyo bazawuncediswa kwiinkalo ngeenkalo. Ukanti amagosa eenkonzo zikaxakeka athi achophe ezithendeni nanjengoko kukho isilumkiso semvula ezimandla kweli phondo nangona nje iAlfred Nzo ingekho kolo luhlu. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya kwaRhwapha.